Mandibulise ibandla lonke ekuseni nje ngalomhla we-20 ka-April 2020 ngoMvulo. Ndima apha ndibulise egameni lomfeli nomvukeli wam uYesu Kristu. Amen. Sizawufunda ke izwi lenkosi. Ndicela sithandaze. Baba wethu onamandla onke, Thixo wethu othembekileyo, nakusasa nje Nkosi enamandla, wena usenguThixo, wena wedwa ume kutrone yobabalo. Sesikhona Nkosi kule ndawo, sileli bandla. Thabatha indawo wena njengoThixo ungamele. Seliza kufundwa izwi lakho, sincede Baba. Ngenelela wena njengoThixo egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Sifumana izwi lenkosi ke kula ncwadi yezenzo zabapostile, isahluko sesisibini. Sizawuqala ukufunda kula vesi ye-14, sifunde la vesi siyokufunda uvesi 36 uyoma kuvesi 40. Yona ke ifundeka ngolu hlobo. Ke kaloku uPetros esuke wema nabali-11 waliphakamisa izwi lakhe, waphimisela ukuthetha, wathi kubo, ngoko mayazi ngokuqinisekileyo yonke indlu kaSirayeli ukuba uThixo wamenza inkosi noKristu, kwayena lo Yesu nambethelelayo emnqamlezweni nina. Ke kaloku bathe bakuva oko bahlabeka entliziyweni, bathi kuPetros nakwabanye abapostile, madoda, bazalwane, sithini na? Uthe ke uPetros kubo, guqukani nibhaptizwe nonke ngabanye egameni likaYesu Kristu, ukuze nixolelwe izono, namkele isipho soMoya Oyingcwele. Kuba idinga likuni nakubantwana benu, nakubo bonke abakude, esukuba inkosi uThixo wethu iyakubabiza. Nangamanye amazwi amaninzi wayenqononondisa evuselela esithi, zisindiseni kwesi sizukulwana sigoso. Lilizwi lenkosi eli. Inkosi mayisikelele ke ngoko ukufunda kwezwi layo ngoku kuze kube phakade. Amen. Ebandla ke indawo esizawuthethela kuyo namhlanje sizawujonga kula vesi ka-38. Kunamazwi phaya afundeka ngolu hlobo, guqukani nibhaptizwe nonke ngabanye egameni likaYesu Kristu, ukuze nixolelwe izono, namkele isipho soMoya Oyingcwele. Nantsi indawo esizawuthetha kuyo bandla likaKristu phantsi kwemeko esijongene nayo sisisizwe soMzantsi Afrika. Mandiphinde ke ndibulise ibandla lonke egameni lenkosi Yesu. Uma sendiyifunda le ncwadi, apha sithi isihloko sayo, intetho kaPetros ngomhla wePentecost. Kusemveni ke kokubana kwehle uMoya Oyingcwele kubafundi bakaYesu. Eziba siyazi ubana uthe xa ebashiya wathi, hlalani apha eJerusalem nilinde idinga loMoya Oyingcwele. Naw kwenzeka loo nto apha eJerusalem namhlanje. Lithi izwi lenkosi, bonke abakholwayo babehlanganisene bemoya mnye futhi bemqhelomnye. Lithi uma liselisihla kwavakala isandi esikhulu esoba ngathi ngumoya ovuthuza ngamandla, sazalisa yonke indlu. Izwi lenkosi lithi kwabonakala into engathi zizilwimi, yaba ngathi ingumlilo. Nkosi yam, ngoba sihamba noThixo ongumlilo. Lithi izwi lenkosi lahlala umntu ngamnye owayelapho. After that, they were all filled with the Holy Spirit. Baqala ukuthetha ngalwimi zimbi. Kuthiwa amaYuda ayewalapha eYerusalem nabantu abebesuka kumazwe ngamazwe. Phakathi kwabo kunendawo endisikelelayo. Ithi kwakukhona
uyijonga ifuna uba yintoni le nto. Kodwa kunabo abanye bathi kubo abaqondakali kakuhle basele isiselo esinxilisayo. uPetru vela kakulapho aphakamise lithi izwi lenkosi kule verse ka-14. Waphakamisa wema ngenyawo waphimisela ukuthetha. Wema wajonga kwicrowd ngoba ufuna ubaxelela okwenzekayo apha eJerusalem. Sikhumbule kuPetros ngulowa athi uYesu yayimile hamba nabafundi bakhe ubuza kubo bafana nithi ndingubani. Aphendula uPetros athi wena unguye unyana kaThixo ophilileyo. Athi uYesu kuye, Petros, akuthethayo akutyhilelwanga yinyama negazi kodwa utyhilelwe nguMoya Oyingcwele. Ngoko ke unguPetros, ibandla lam ndizawulakhela kwilwandle elinguwe. Ngulo Petro lo namhlanje uphakamayo wadresa icrowd engaqondi uba kwenzeka ntoni eJerusalem. Uthi kwayena lo Yesu, utsho 37, lona mmekhelelayo emnqamlezweni uThixo ummisile wamenza inkosi uKristu. Yiloo nto nimbona esenza ezi zinto. Ngale ivesi esawuthetha ngayo kumkani egameni likaYesu Kristu nibhaptizwe khona ukuze nizokufumana uMoya Oyingcwele. Ngoba babona bemangalisiwe ukuthi bangenza ntoni. Baxelela loo nto ukuba into ezawufuneka kuni kuba niguquke. Ukuguquka ke kokubana usuke kwizinto ezingekho right ubuzenza. Wawugqiba wamkela uYesu because ukusuka nje ungamkelanga uYesu zininzi chances zokuphinda ubuyele kwakuzo. Izawufuna loo nto wamkela uYesu khona ukuze azoyibamba impilo yakho. Noba isimo sifuna ubuyele emva kodwa yena uYesu uzayibamba umise. Emveni koko nibhaptizwe. Ukuba senibhaptizwa kukubana kufe umntu omdala kodwa kuthi kasowuphuma uphume ungumntu wakomoya. So that the Holy Spirit izokwazi okokubana ihlale kuwe. Ubaxelela loo nto uPetro xa bebona ukubana ingathi abaqondi. Uthi guqukani nibhaptizwe egameni likaYesu Kristu nizoxolela izono khona ukuze namkele isipho soMoya Oyingcwele. Bathi lasekhaya abuzafuna uqonda yintoni lo Moya Oyingcwele ufika wenzeni emntwini. The Holy Spirit sisibo thathu sikaThixo. uThixo use, uThixo unyana noThixo uMoya Oyingcwele. Ufika empilweni yakho the gift oyinikwa nguThixo. uMoya Oyingcwele yena uyenza igame because uma seyikhona ihleli but the Holy Spirit yona ezayidrayive ingekho izathi noba ikhona kodwa ibe i-dead because awukho uMoya Oyingcwele apha. So that you have to allow uMoya Oyingcwele angene kuwe enhliziyweni khona ukuze izinto esizinikwa nguKristu zizokwazi ukugqama. Ngamanye amazwi ndingathi uyilayithe ebambe ibhekona khona ukuze izayimane ijonga into ebekwe kuwe bandla ibrayithise igqame ngakumbi. Ulo Moya Oyingcwele lo le nto uyenzayo ufika ukutshintsha ubuwena ukucelelwe uma sewusenza into uba ayiyo uthi no, don't do this. Uyakuthethela ebasisiva nabatele babehlelwe nguMoya Oyingcwele amadoda ukuthi bathetha beqhutywa nguMoya Oyingcwele babengazenzeli. Badrayiva uHoly Spirit. Sesikweli xesha ke nathi funa ukutsho bandla sihleli ezindlini lockdown kodwa i-lockdown ayenzi into uba uMoya Oyingcwele sinawo. Ngoba wona uMoya Oyingcwele nguwona uzasixelela kakuhle ukuba funeka senze ntoni. Futhi nguwona nangoku uzasixelela kakuhle ubana yintoni erongo esiyenzileyo khona ukuze sivaleleke ezindlini sibe ku-lockdown. Uthi nawe sowukhona ubona ukuthi angenzanga kakuhle kule ndawo uphinde uzilungise uncedwa yi-Holy Spirit. But the Holy Spirit ingekho awuzukwazi ukwenza
uRute awayegcwele umoya oyingcwele. Jonga ngeli xesha umazala wakhe ebandlulule sithi hambani niye kwaba wenu ngoba andisenayo inyanga. Mayenu benu babhubhile. Mona umazala wakhe omdala uOpa amange umazala wakhe. Bathi uRute into awayenzayo lithi izwi lenkosi wanamathela. Wathi ukufa khona nawe uyakufa khona. Abantu bakho iyaba ngabantu bami andingeze ndakushiya. Wenza isibhambathiso uRute ngoba noba iimeko zinjani umntu unomoya oyingcwele okuholayo. It's not difficult ukwenza into zikaThixo. Wanamathela. Nasisolo sasemakhosikazi wakunamathela kwinto esazikhethela yona. Bambi nomgqibelelisi wokholo lwethu sicele nomakhosikazi oRute sithi isimo noba sesingavumi kodwa ngoba uRute beyazi uThixo bahambe naye endleleni abanawususwa zizinto zoba unduluka abayeni. They have to ubana banamathele. Nathi kudingeka loo nto esenje okokubana noba isimo sinjani kodwa bandla lasekhaya kudingeka inkosikazi ezowunamathela kuKristu. Sikhumbule kaloku ukuthi icebo likaThixo labekwa kuthi singomama bakhe uba wayezawuzala uYesu. uThixo wakhangela umuntu ongcwele apho icebo lakhe azalibeka khona. Wathi sekhangela wafumana uMariya wathumela isithunywa wathi uza kumitha uzala umntana. Uthi kanjani ndingazali nandoda? Wathi uzawukhawulwa ngomoya oyingcwele. Wawufika uMariya engcwele songathi angakwazi ukuthi carry izinto zamazulu ezizawunceda abantu. Nikhumbule bandla nathi singabo bantu banjalo abakhethiweyo okokubana noba isimo sinjani kodwa sinike ithemba ebantwini. Eziba uPetro sitsho kule ndawo ndimake ndisithi kuni ngaloo mazwi. Coronavirus or no corona, but God yena isenguye uThixo akakatshintshi. Ndithi ke namhlanje into ezasinceda kubana sijonge kuso isipho esingumoya oyingcwele. Sona sizathi noba sesihlele emakhaya kodwa sisigayide sithi no masenzeni ngolu hlobo khona ukuze izinto zilunge egameni loYise, egameni loNyana nasegameni lomoya oyingcwele. Masithandaze. Bawethu onamandla onke Thixo wethu othembekileyo uzizinto zonke kuthi nakusasa nje Nkosi enamandla nalizwi lakho siliwile kule ndawo. Sicela ke Bawo lifumane indawo zokuhlala ezinhliziyweni zethu. Sincede Bawo kwesi simo sijongene naso. Kodwa wena moya oyingcwele usitshintshe ngakumbi okokubana kukhona apho singakhange senze kakuhle khona. Siza kuwe Bawo sicela uxolo sithi phinda Nkosi enamandla usigcwalise silibandla lonke ngomoya wakho oyingcwele khona ukuze Nkosi sihlale entandweni yakho. Ngoba ukubana sesinomoya oyingcwele kuza kuba lula ukuhlala entandweni lakho egameni loYise, egameni loNyana nasegameni lomoya oyingcwele. Amen.